Yog, nyob zoo na, nyob zoo cov phooj ywg txhua tus. Hnub no ces, ua yus, kuv tus nyab, wb rov qab nrog tus tij laug cog liaj na. Tag kis puag tsis nco ntxuav muag no. Nais, muab kuv lub hnab kuv. Tsis muaj kawm auv, peb neeb txom txom nyem tsis muaj nyiaj yuav kawm auv, ces peb xaws hnab auv. Muab los kuv hais nrov nrov hais rau hauv no. Yog kuv ces ib hnub hu tsis paub, txoj nkauj tab ib los ib qhov ib los ib qhov twb tsis paub tias yog txoj twg txoj twg. Nyob zoo na, hnub no peb rov qab mus cog liaj, dob yub liag xwb tes hnub no na. Hnub no dob yub liag. Hnub no lawv tuaj nthuav qos na, cov nthuav qos na. Nram no yog cov Hmoob hav ntauj na. Hmoob hav ntauj, Hmoob hav tsuj xab. Hnub no peb tuaj cog liaj, tuaj dob yub liag. Hmoob cov nplej xyoo no tsis zoo li lauj. Yog tab xyoo no thab zoo li ne yog. Nyiam nplej du su ne koj pom los yog nplaum mob lib na. Cov nplej no xyoo koj seb, tsheb no es tej no es zoo tag kawg tab xyoo no es zoo no lus. Tuaj txog tim no ces tuaj pom Hmoob cov nplej no zoo no ces zoo nkaus kuv ces tsis xav ua teb li lus. Ib chim los pw ziab tshav ua nab tuag tshav na. Lawv cov niam